Борон заманда бер хан яшәгән ти. Бұның бер балаһы ла булмаган. Шунан бер убырлы ҡарсыҡ. Хан, һин һунарға киткән саҡта ҡатыныңды айырып кит былай ни, бер затың да ҡалмай бит үҙеңдем. Тигән хан ҡатынын айырған да, юлдаштарын эйәртеп, һунарға киткән ҡатыны йылғаға килеп, ҡайғыһын һөйләп ултыра икән. Бер балыҡ килеп сыҡҡан да телгә килеп, һин ҡайғырма. Бына һиңә 3 балыҡ, шуларҙы бешереп аша, тик баштарын аш бешереүсегә ашатырһың. Тигән был ҡатын ҡайтҡан да шулай иткән икән. Үҙе лә, аш бешереүсе лә ваҡытлы булып киткәндәр ти. Шунан инде хандың ҡатыны 3 ҡыҙ бала тапҡан, ә аш бешереүсе ваҡытлы булыуына ғәрләнеп сығып киткән. Тихан һунарҙан ҡайтып төшә ҡайтыуына туптай 3 ҡыҙы донъяға килеп торған. Тихандың балалары ҡыҙ булғанға, бер ни тиклем кәйефе ҡырылған, шулай ҙа бик ҡыуанған Тихан ҡыҙҙарын өрмәгән ергә ултыртмай икән. Бер ҡайҙа ла сығарып йөрөтмәй ти балаларын ҡыҙҙары. 17 йәшкә етеп аңлай башлағас, атай, беҙҙең дә яҡты донъя күрәһебеҙ килә. Ниңә беҙҙе һәр ваҡыт һарай эсендә һарғайтып тотаһың? Ти Искәндәрхандың күңеле йомшарып китеп, ҡыҙҙарын донъя күрергә сығарырға риза була. Елкәнле кәмәгә ултырып, ҙур һаҡсылар менән был ҡыҙҙар күңел асырға сығып китәләр. Аҙмы-күпме ваҡыт үтмәй, диңгеҙ ҡутарып, ел-дауыл ҡубып китә, ҡубып тора ла, шунда уҡ тынысланып та ҡуя. Бәй ҡараһаң, теге хандың 3 ҡыҙы ла күҙҙән юғалған. Тиханлыҡҡа бик ҙур ҡайғы килде бит инде. Һаҡсыларҙың бөтәһенең дә баштарын ҡырҡырға әмер бирҙе ти. Был хан юғалған ҡыҙҙарының ҡайғыһы менән бутала торһон ти. Беҙ аш бешереүсе хәленә киләйек. Аш бешереүсе илай-һыҡтай бара торғас, бер урманда өйгә табылды. Ти ҡайҙа барһын инде? Шунда туҡтарға, шунда йәшәргә уй тотҡан. Был аш бешереүсенең бына тигән 3 улы донъяға килде ти. Сабыйҙарҙың береһе таңда, икенсеһе төштә, өсөнсөһө кис менән тыуҙы ти. Шуға күрә лә әсәһе таң, төш, кис дип исем ҡушты ти балаларға. Егеттәр бик батыр һунарсы булып үҫтеләр ти. Хәҙер ҡабат тегеләргә килһәк, хан ат еткән ергә, ат хат еткән ергә хат ебәреп, ҡыҙҙарын эҙләтә башлаған. Бер хәбәр хәтерҙә ишетелмәгән. Шунан ҡыҙҙарҙы юллап сығырға батыр. Егеттәр эҙләй башлаған. Бик күп эҙләгәс, бер тимерсе егетте табып алған. Тимерсе егет риза булған да әҙерләнеп сығып киткән ти. Бара икән. Был бара икән. Бара торғас, урман уртаһында бер өйгә тап булған. Шунда бер әбейҙе осратҡан. Әссәләмәғәләйкүм, ебей, ни хәл? Балам, әйҙә түрҙән уҙ, тамаҡ ялғап, ял итеп китерһең, минең батыр. Улдарым менән танышырһың. Тигән. Әбей күп тә үтмәй. Әбейҙең улдары дөбөр шатыр. Ҡайтып та төштөләр ти. Тимерсе егет таң, төш, кис менән танышып, үҙенең китеп барыу маҡсатын һөйләп биргәс, әлеге егеттәр: һин ҡайтып, 3 ҡылыс эшләтеп алып кил. Шунан бергәләп юлға сығырбыҙ. Тигәндәр ти. Тимерсе егет кире хан иленә ҡайтып, оста тимерсе иптәштәре менән бергәләп бик яҡшы 3 ҡылыс эшләп, шул 3 ҡылысты 6 пар атҡа тейәп, тағы ла юлға сыҡҡан. Тегәлеге әбей йортона килеп етһә, теге 3 егет быны көтөп торалар икән. Әбейҙән ризалыҡ алып, егеттәр юлға сығып киткәндәр ти. Ризалыҡ һорағанда, әбей ҙә әллә ни ҡаршы тормаған. Үҙенең хужабикәһенең ҡыҙҙарын эҙләргә барғандарын беләр ит инде былар. Дүртәүләп сырып киткәндәр. Ай барғандар, йыл барғандар, бара торғас, бер тәгәрәп барған. Ут күреп ҡалғандар, баҫтырып етеп, ҡылыс менән һуҡҡандар икән. Тешен ыржайтып, бер убыр. Әбейе ултыра ти. Шул урында: әбей, беҙ хандың юғалған ҡыҙҙарын эҙләп барабыҙ. Беҙгә юл өйрәт. Тигәндәр. Әбей ҡаршылашырға уйлап ҡараһа ла, ялтырап торған ҡылыс күтәрелә башлағас, ауыҙынан бер мискә ҡоҫоп сығарған. Был кискә шунда уҡ күҙ алдында кәбән ҙурлығы булып киткән ти. Барығыҙ, шул мискә артынан ҡалмағыҙ. Тигәндә убыр. Әбей күҙҙән юғалған ҡараһалар, теге мискәлә тәгәрләй ҙә тәгәрләй. Тегеттәр нисек китте? Улай көс-хәл менән өлгөрә мискә артынан йүгерәләр ти. Бара торғас, мискә бер ер тишегенә төшөп китте ти. Хәҙер кемгә алдан төшөргә? 3 батыр алдан төшөргә теләп, үҙ-ара бәхәсләшә башланылар ти. Бәхәсләшә торғас, арала иң көслөһө таң еңеп, ул төшөргә булды ти. Шунан бер ҡаҙанға ултырып, төпһөҙ ҡойоға төшәп тә китте ти. Белегет төшөп етә лә, ер аҫтынан китеп ултыра. Бара торғас, бер баҡыр һарайға тап була.
Бақыр алмалар үсеп, қойылып тора ти таң батыр. Бақыр һарайдың ишеген асып инһә, хандың улы кызы ултыра ти. Шишмәле яшен агызып, таң. Мин таң атлымын, һине коткарырга килдем. Ти, эй батыр, егет, тизрәк китә һал. Югыйһә, һәлак булырһың. Минең ирем, өс башлы дию хәзер кайтыр вакыты ла етте инде. Ти теге кырыс. Ул кайһы яктан кайта? Бақыр күпер аша кайта таң. Батыр, яһәт кенә әзерләнеп алып, бақыр күпер эргәһенә соқор. Казып әзерләнеп ятты ти. Бер вакыт күпер дерелдәгәнгә таң батыр. Әйләнеп караһа, дию үс башын булгай-булгай күпер аша кайтып килә ти таң, һикереп сырала, алышмы бирешме? Мин хан кызын алып кайтырга килдем. Ти дию. Алыш. Тиҙә күҙҙәренән ут сәсрәтеп килеп, тал батырҙың биленән ҡыҫып та ала шул ваҡыт таң батыр. Бер елкенеп, диеүҙе һауаға сорғотоп ебәргән икән. Теге дию баҡыр күпер өҫтөнә төшөп, йәнен дә бирҙе ти. Шунан һуң тал батыр теге һарайға ҡайтып ҡыҙға: «Һин көтөп тор, мин һине ҡайтышлай алырмын». Тигән дә юлын дауам иткән бара торғас, бер көмөш һарайға тап булған. Бында ханның уртансы ҡыҙ икән. Ул 6 башлы диеүҙә икән, ҡыҙҙан хәл-әхүәл һорашып таң батыр. 6 башлы диеүгә ҡаршы барып, быныһын да үлтереп, ҡыҙға көтөргә ҡушып, артабан киткән китеп бара торғас, хәҙер алтын һарайға тап булған. Был һарайҙа хандың кесе ҡыҙы икән. Бер ваҡыт алтын күпер аша 9 башлы диеү ҡайтып килә. Был саҡ хандың кесе ҡыҙы таң батырҙың башын алдына ҡуйып, ял иттереп ятҡан була. Тор диеү ҡайтты. Тип уятырға итә таң батыр һис уянмай икән. Шунан ҡыҙ илап ебәрә. Күҙ йәше таң батырҙың маңлайына тамуы була. Егет күҙен асып та ебәрә. Ул арала булмай дию ишектән кереп, бик яйлап ҡына ултырып алып ашарға һорарға итһә, аптырап ҡала. Бәй, минең ашар ашым ҡаршымда икән дә һин ни йөрәгең менән бында килдең? Ти, һинең көлөңдө күккә осороп, хан ҡыҙын ҡотҡарырға килдем. Тип яуап бирә таң батыр шулай гына тигән икән. Теге ер һелкетеп, ҡуҙғалып 9, башын 9, яҡҡа болғай-болғай таң батырҙың өҫтөнә ташланған ти. Бына киткән алыш таң батыр диеүҙең баштарын берәм-берәм сабып өҙөп ташлап бөтөргән. Шул урында бер әбей килеп сыҡҡан. Балам, бына һинә 3 бөртөк ярма, береһе алтын, икенсеһе көмөш, өсөнсөһө баҡыр теге ҡыҙҙар. Бына ошо ярмалар эсендә хәҙер һин һанау ҡаршы тауға ҡарап кит. Шунда бер ҙур ташҡа осрарһың. Шул таш аҫтында был диңүҙәрҙең 12 башлы атаһының ҡара айғыры ятыр. Шул ҡара айғырҙы эләктермәй тороп, һин ул ҡарт диеүҙе еңә алмаҫһың. Тигән таң батыр. Әбейгә өйрәткәнсә, барып, теге ҡара айғырҙы алған да бар. Байлыҡтарҙы тейәп ҡайтыр. Юлға сыҡҡан, теге тишек тураһына килеп, байлыҡтарҙы ҡаҙанға тейәп сығарып бөткән. Үҙе ултырып сығайым тиһә, ағалары ҡаҙанды ҡыҡып төшөргән дә ебәргән. Шул ваҡыт ер аҡтарып үкереп ҡарт диеү килеп етә башлаған. Таң батыр 3 бөртөк ярманы йота һалып, йәһәт кенә ҡара айғырға атланған да уң яғына һуғып ебәргән икән. Айғырҙың һул яғынан ҡан атылып сыҡҡан. Шул ерҙә былар осоп сығып та киткәндәр. Ер өҫтөнә килеп тә төшкәндәр, еләүгә етәрәк ҡарт диеү таң батырҙы ҡыуып тотҡан. Шул урында алыш башланып киткән алыша торғас, таң батыр. Был 12 башлы диеүҙең дә көлөп, күккә осорған әлеге ханға ҡыҙҙарын алып ҡайтып тапшырған таң батыр 2 ағаһын ҡыуып сығарып ебәрә. Үҙе кесе ҡыҙға өйләнә тимерсене ғәскәр башлығы итеп ҡуя. Ҙур туй яһайҙар, 3 көн туйҙа булдым. Балдарын эстем, мыйыҡтан үтте, ауыҙыма теймәне.